Nous allons maintenant accueillir Franck. Pour parler d'elle, il faudrait des heures, mais je crois que les Français la connaissent par cœur. Elle vient de fêter ses 25 ans de carrière sur la scène de l'Olympia. Et notre confrère Pascal Sevran, qui la connaît bien, a écrit récemment dans les Nouvelles littéraires qu'elle peut tout se permettre maintenant, car elle est entrée aussi déjà dans la légende. Je sais que vous l'aimez beaucoup. Elle va nous interpréter une chanson formidable dédiée à Brel, qui s'appelle « Il pleut sur Bruxelles ». Dalida! Jeff qui fait la gueule, assis sur le trottoir, depuis qu'il est tout seul, il est pas beau à voir. Il y a aussi la Mathilde, qui est jamais revenue, il y a aussi la Mathilde, qui n'en reviendra plus. Et puis il y a la Frida, qui n'a aimé que lui. Chez ces gens-là, on n'est jamais parti. Mais lui, il s'en fout bien, mais lui, il dort tranquille. Il a besoin de rien, il a trouvé son île. Une île de soleil et de vagues de ciel. Et il pleut sur Bruxelles. Les marins d'Amsterdam se mouchent plus dans les étoiles. La Marie a des larmes à noyer un canal. Et puis il y a les flamandes qui n'oublient rien du tout de feu sous la Ostende. On s'habitue, c'est tout. Seul Titine et Madeleine croient qu'il est encore là. Elles vont souvent l'attendre au tram 33. Mais lui il s'en fout bien, mais lui il dort tranquille. Il a besoin de rien, il a trouvé son île. Une île de soleil et de vagues et de ciel. Et il pleut sur Bruxelles. À force de dire j'arrive, à force d'en parler, à force de dire j'arrive, il y est quand même allé. Il a rejoint Jojo, la fan était Fernand, peut-être un peu trop tôt, mais lui il est content. Il n'a pas entendu que des milliers de voix lui chantent déjà qui ne nous quitte pas. Mais lui il s'en fout bien, mais lui il dort tranquille. Il a besoin de rien, il a trouvé son île. Une île de soleil et de vagues et de ciel. Et il pleut sur Bruxelles. Mais lui il s'en fout bien, mais lui il dort tranquille. Il a besoin de rien, il a trouvé son île. Une île de soleil et de vagues et de ciel. Et il pleut sur Bruxelles. Il pleut sur Bruxelles. Quel bel hommage à Brel. On peut citer les auteurs. Oui, c'est de Michel Jouveau pour les paroles et la musique, c'est Jeff Barnell. Et je dois dire que vraiment ils ont beaucoup de mérite, car c'est très difficile d'écrire un hommage, surtout à une grande personnalité comme Brel qui a disparu. Et ils l'ont fait vraiment avec beaucoup de pudeur, car finalement ce sont les titres de ces chansons. Il n'y a que le refrain seulement qui est différent. En tout cas, cette chanson a touché pendant plus d'un mois ceux qui sont venus vous applaudir à l'Olympia. Vous fêtiez vos 25 ans de carrière. À cette occasion, on vous a remis un disque, qui est un disque de diamant, et j'ai pas résisté au plaisir de le montrer aux téléspectateurs, parce que c'est quand même extraordinaire. C'est presque un Starlight, hein. J'ai l'impression, oui. Vous savez, c'est la première fois dans les émissions que je présente un disque pour récompenser un artiste, mais celui-là, j'ai trouvé très spectaculaire. Et c'est un disque télégénique surtout. Hein. Oui, mais c'est aussi la première fois, je crois, qu'on décerne un disque de diamant. Dans l'histoire du musical. Voilà. Combien de disques? Ça représente 65 millions de disques. C'est ça. Alors le prochain sera quoi alors? Ah ben je ne sais pas, on verra bien. Peut-être un métal qu'on aura trouvé dans la galaxie. Oui, qui sera revenu avec Columbia. Et voilà. Merci beaucoup Dalida. Je sais que vous aimez le musical, le cirque et les grands artistes de cirque. Alors dans la grande tradition,
du cirque, nous avons invité, je crois que c'est une des premières fois qu'il passe à la télévision, une des attractions qui fait les beaux soirs du Crazy Horse Saloon d'Alain Bernardin à Paris. Et si nous avons pu l'inviter ce soir, c'est avec l'autorisation d'ailleurs de Monsieur Bernardin. Il a obtenu le Clown d'Or en 1979 au Festival du Cirque de Monte-Carlo. C'est une référence, c'est un petit bonhomme d'1,58 m, 54 ans, une vitalité extraordinaire. Il est né à Chicago, il a commencé par le cirque d'ailleurs, et il va nous montrer que pour être très maladroit, il faut être prodigieusement adroit. C'est Georges Carl.